saralongan namanana raso senang eko tambili ay ngano paglaw na di malelang mare bun sabuk lo desak deben ekaya sesana sapikin inapa makasa gedengko soal lama tanak yai laden inamanna kuo denaram tang namanna ko biai rair ya kanunan nuna manta sudah taran saraguan ya apa mag gau gandeng sapa kuno ta bentogen hamawi ammi ai seami ya eregi ai buru deken koranuna kena salolot kada taro au kasino ko apa pemag gau gandeng isai ai giri ana sabarat nadi ko tantu kewan isaka puki lumbu au kaken ko ani ayana gua berat eka bedena ke au maya ke pikiran di ngagebun hamawi ammi ai seami ai se sembuhan dua nami pura kesopan duma inakaran dea ngambuo naian tangan neke aidu haja saiti saliha ya kuau sobera kuau taparala di haji sagelik inai pandepatio biai gakeam pemanaya eka mata andena benar kau deko mapa mikir hamawi ammi ai seami esok kapung giai ginawa akai iai sao bansa enapa gopo aura ko mambu aja siai tisaliha ya sokade ropang kata nami ama nabi tabi ya maraya gesatan tawau na ya no magerakat bisa pangkatan na gua malako somma sandi gua inged inamasanian dana ya anti birak anaya hamawi ammi ai seami ya haja siai disaliha subala kota par ino si haja sale kaino mi ai apa menag soberin si ai sani ai haya kami o kita sa antangan ya kalena gede ladu anti biai raken agi mata ai de ya ladi haja saliha hamawi amma tai deken kasaden saela lagi nadi saratan kanden kasarata ka ono ten operensi ai sani haya ina ahian tangan ke aidu haja saleh ina miya pa menag kasih perensi sani haya ada ko pagi ai nalang kore ko awe sepanto au neka
inai pandapat ka ino haji ay salik hamawi ammi ay seami se nanti gegem pamanaya ina inno be korea ibuna do anti biairakan ya jasi aiti salliha abu subula kuwa tapar ya inno si haji ai salih